Hello guys, nana hoi hoi u hinam? Phatchot tah in sunga dammo ana um jin, thusim jong kahin sei thei tapon. Hijongle thusim sei thei kit dingin hung um kit tauvin. Hiche jeh chun nabonchauvin avelin welcome back to another thusim. Tuni nikho thusim sei diu chu ahile, Pathen laitan hidin kana gel thei poi, kiti S Thangboi Kuki in asut chu ana ngai u hitin. Thusim apat apat achaichan ngai din kahin tem uve. Seikhel suhkhel um le nakihethem u hite. Thusim ana ngai pan tau hite. Phat khat lai ahin, gollhang Lalneo kiti khat ana umin, mi banga insung nomsa te ahilou jeh u chun, college kai le natoh neo neo kop umin ahung khosa in. Lalneo hin natoh thaset le natoh mo jong anei pon, khosunga chun mi insah an hoa akon jin. Lalneo hi achun le jo ding pasal chapa masapen ahin, anoiya anao pasal khat le numei khat aumin. College chuti lai ahi jin Lalneo jong toh thei thei na atong jing laiyin, nikhat padeh in Lalneo jah a goha alaipeh din ahung tem tan. Amani jong asum lut ding jat le thil le lo man ding jat le agoha lai ding dan ho chu akihou lim lim lhonin, jinga kipat pai din akihou lhah jouvin, padeh jong akile tan ahi. Ajing nikhon Lalneo jong amanchah ho le aloipa Seibem akipuiyin, padeh te in lam chu ajon lhon tan. Thil le lo ho asuhtoh jou lhonin, natoh chu akipan pai lhon tan. Sun kim donin nungah Chongboi in cha le nehthei ahin choipeh lhon tan ahi. Hichun Chongboi in jong, "He o, kichol lhon o, cha hung don lhon in," tin akou lhon tan. Chun Lalneo in jong, "Nge, nge, kichol thei ahitai," tin aloipa Seibem chu akouvin, cha le nehthei chu ame lhonin, Chongboi chu aga hou pei ngalin. Chun Lalneo in jong, "Sopi, nang lah kamu kha ji pon. In neite Pu Padeh te toh hin ipi lampanga nakinai u ham?" tin adong tan ahile, Chongboi in jong, "Kineina jong um dih hih e, kanu te toh kihe uva le, in a hi, in bahara ti diuva kanaopa toh kaum lhon ahi, lekha sim kahi lhon e, ka-on kah lah le in neite hi kakithopi ji ahi," tin ana donbut in. Chun Lalneo in jong, "O, aphai, lekha la hichan nasim hitam?" tin adongin ahile, Chongboi in jong, "Kei hin class 9 kasim a, kanaopa hin class 5 asim ahi e," tin aseiyin. Lalneo in jong, "O, lekha ha sim lhon o," atin. Chongneo in jong, "Henge, kakipah e," tin cha don jouvin Lalneo teni golcha jong natoh akipan pai lhon tan. Nilhah lamin Lalneo tenin jong natoh angah lhon le, Padeh jong in ahung lhung chanin, Chongboi jah a almirah sunga sum chu hin la inlang, na u teni hi pe o, tin Chongboi in jong sum chu agalan, Lalcha chu apetan. Padeh in jong Lalneo teni natohna nung chu aven alung alhai lheh jengin. Chuin Padeh in, "Lalneo, na natoh lhon dan ahoiyin apha lheh jenge. Najo lhon tokah sin pon thotah in tong jing lhonin sum le pai chu avahchanin hin pe jing lhon nange," tin aseitan. Hiche phat chun Lalneo in jong, "Ole hepu, ahile keini jong gache pei ngal lhon inge," atin Padeh in jong, "Ahile o, mangpha lhon in," tin mangpha kithot in. Phat le ni ahung chalchalin, Lalneo tenin golchan jong pon thotah in na atong jing lhonin, sun le Chongboi in cha le nehthei athahpi ji lhonin, chomlou kah in ahung kihedoh tauvin, golcha kingaitah ahung hitauvin. Lalneo tenin jong anatohna lhon ajo toh kilhonin sum le pai jong alhingset in akilah lhon tan. Lalneo hi mi phatah ahi jeh in, min angailun aloi le agol hon jong angai thei lheh uvin. Chongboi toh ahung kihet toh lhonin, Lalneo in jong ajo chanin Chongboi chu akithopi jingin, abang kom le home assignment ho abolpeh jin, notes ho asempeh jin, hitichun Chongboi teni ucha chu lekha ahil jin. Lalboi hi chapang houdan athemin, Padeh chaten jong angai lheh uvin, adeh a alhum pen u Joujam kiti nu hin angai dehset in ahi. Nikhat hi Joujam hatah in adammo in, a inkoten ipi asei uva ipi anehsah got vang uvin anom mong mong tapon. Ka u Lalneo gakou uvin, ama kamu lou le ipi sei jongleu chun kanop lou ding ahi, imacha ne ponge ati phat in, Chongboi chu Lalneo kou din ahin sol tauvin. Lalneo in jong nehthei phabep ahin choipeh in ahung vil tan. Kidang tah in chubanga dammo nu in Lalneo amu chun, akipah val in ahung toudoh in Lalneo neh thei hin choi ho chu ane in alipdoh jap jeng tan. Padeh in te insung mi akipah lheh jeng uvin adeh a Chongboi chun akipapi lheh jeng in. Hibanga damlou nun Lalneo amu mu a, adam abah jeng chu agel le kidang jong asan. Akipah lheh jeng in, chapang hon angaidan agel le akipah lheh jin. Chuti nikhat hin Lalneo in Chongboi chu amaho lou a kon dingin agatep le Chongboi jong anom in lou akon khom tauvin. Lalneo nu le pa in Chongboi natoh dan le akisinsah dan chu ave lhon in, apahcha lheh lhon in, akithim hou lhon tan. Sun tou phat ahi toh lhon in, in lou bu sunga chun atou uvin, cha adon uvin neh thei ane uvin. Lalneo nu in jong Chongboi jah a asei tan. Ahile boinu nang hoilang ho nahi ham? Nanu napa dam hinauvem? Tin adong tan ahile Chongboi in jong heno, kei Saikul lang ho kahi, kanao toh hilai a hi lekha sim kahi lhon e. Kanu le kapa adam lhon nai, tin asei. Chun Lalneo nu in jong o aphai boinu, lekha ha sim in. Nanu napa te hovin hitia hi genthei tah a lekha nahin simsah u ahin, pontho tah a nasim u angai ati chun Chongboi in jong henge henu atin. Chun aman jong adong in, namin la ipi ong boinu tin asei in ahile. Chongboi in jong henu kei min Chongboi ahi tin asei tan. Lalneo nu in jong namin chu angaise le boi, namel jong ahoi in, natoh jong napon e tin asei in. Chun Chongboi jong akipah lheh jeng in. Nilhah lam in che phat ahi toh kilhon in natoh jong ajou uvin, an me phabep ahin kipoh uvin ahung kile tauvin. Lalneo le Chongboi jong ahung kihoulim pheiphei lhon in ahile. Aphah lam chau jong ana hep lhon pon, Lalneo in jong anu jah a henu, kagolnu gathah inge, atile anu in jong henge boi, an me jong themkhat choi lhon in, atin Chongboi chu mai, changmai, changkhot, maiche phabep akichoisah lhon tan. Lalneo jong in agalhun le bu neh phat ana hi kit tan, akisutheng in, an neh dingin ahung kigong tan. An neh toh lhon in, Lalneo te inko chu akihoulim uvin, Lalneo nun ajah a asei in, boi, tunia nungah nu chu koi ba ham, tin adong tan ahi. Hichun Lalneo in jong kaloi ho ahi, hilai a hi anao toh lekha sim a um ahi, tin asei tan. Chun anu in jong, aphattup bouve boi, kamou dinga hiche ho tobang hu kadei ahi, nungah nahi le chingthei o, tin asei tan ahi. Hichun Lalneo in nadei le kihel vo, kei kajao poi atipeh tan. Chun Lalneo nun jong tijat ja hel in kiti hilou chu me, hilang mi mo khat. Mo a nungah nahel le amaho tobang khu aphai kati hi bou chu tin. Lalneo in jong an neh jouvin a room lang ajon in lekha akisim tan, anaote ni hil toh akom in. Ni le lha ahung kihei jin, kum lhun kon lang chu ana hi tan. Lekha sim school kai ho jouse kum lhun thembatna a dingin nasatah in pan ala tauvin. Lalneo jong Chong koma kholai aleng be ji tapon. Alekha sim kisuboi khante ana ti jin. Chomlou kah in kum lhun themvetna ho jong ahung kichai gam tan, Chongboi teni ucha jong akholang uva Christmas manga kile dingin aum lhon tan. Nilhah in Lalneo jong chomkhat aga kholai lengin chou akihon uvin, thanom tah in aneh uvin, kipah tah in aumkhom uvin, atot uvin, akidai uvin. Jan asot tah jeh in Lalneo jong ahung kile in, choldamna jeng jong anei thei tapon, a imu thei tapon, selunghal in khunlai chunga akilih lele jeng tan. Chongboi jong chuti chun a in lang angai in, anu apa, akhomite, aloi apai ho toh kimuto a noma Christmas man ding agel le atha anom in. Ahin agol ngai Lalneo dalhah ding phat chomkhat hijongle kilhakang ding agel le alunghal in, phaimit sing mon taikho va ajou louva aum lai in ahet lou kah in ana imu lha tan. Ajing in Lalneo in bus parking chan aga thah in, chun Lalneo in asei in, Chong, phat chomkhat in naleng khom un, anom in hinlah akhen lou thei hita poi, lunghal aum hen ati chun, Chongboi in jong, henge, kalung ahal dan, in kilhung le hal cheh kit inte, ibai lo di ham ati. Lalneo in jong, chuti di ong, kei chun la nei hepha pon nate kati in ati. Chongboi in jong, ko ji ho nang joh chu chuti na ta chun ati na hile, Lalneo in jong, kihoumat athei number khat beh dalha tango ati chun, Chongboi in jong, henge, akhoh poi, hiche hi kapa number ahi atin. Pen le paper ahin satdoh in apa number chu ajih tan, bus jong ahung kithing tan. Lalneo in jong, Chong, ana damsel lhon o, Phat chomkhat kikhen ding hijongle hen, chomkhat joule kimu kit ding ahi nai. Christmas nomtah in hin mang inlang, khovei le idam uleh kimu kit tau hite, tin Chongboi in jong ahijongle ana damsel un ong ati toh, chibai akibol un akikhen doh tauvin ahi. Chongboi jong in agalhung in a inkoten bus parking a ana ngah un, athil le lo ho apo un in lam ajon tauvin. Mitin kinepna Christmas ahung lhung in khosunga nungah gollhang ho jouse decoration a pang loi. La jil loi aum un, khosung mite chu ama toh thei theina a chun pan ala uvin Christmas a ding kigotna nasatah anei tauvin. Chongboi jong aloi ho lah a chun thanom tah in ajaovin ahin, asei lunga vang agol ngai Lalneo vang ahaimil deh pon. Alangkhat a Lalneo jong khosunga sin thei tah ahi toh lhonin, panna thei thei a pan alan, banner lampanga mopohna kipeh bangin banner hoitah in ajih in. Nilhah khat Lalneo in jong Chongboi in number apeh chu apa phone a konin aga call in ahile, Chongboi pan ahin tuh in, "Hello, hiche Chongboi te chu nahi lou ham mo?" tin adong in ahile, "Ahi e, Chongboi pa kahi, ipi thu hitam?" ati chun, Lalneo in jong, "Hepa, kei Lalneo kahi, Chongboi loi ho kahi bouve, ama toh kakihou thei ding ham?" tin. Chuin Chongboi pan jong, "Chomkhat ana khongai ta dih o no," ati. Chuin Chongboi in jong, "Hello," ahin ti chun, Lalneo in jong, "Hi, nadam dam hinam?" atin. "Henge, kadam e, nang lah nadam hinam?" ti chun, Lalneo in jong, "Kadam nai, Christmas nom hinam?" tin adong in ahile, Chongboi in jong, "Henge, anop nai, nang lah nop nasah hinam?" atin. Lalneo in jong anop dan aseiyin, "Napotdoh le nathip mang jeh le kalung ahal dan," ati chun, Chongboi in jong, "Kei jong kalung ahal e," ati. Chuin Lalneo aga nuiyin, "Nin ngai tho hei," atin ahile, Chongboi in jong, "Kangai lou pi, nangin lah," ati chun, "Ken jong kan ngai hi ibe e jeng e," tin. Hiti chun ana kihou lhonin, chomkhat akihou jou lhonin phone akoi lhon tan, hiti chun phat kilem kom le phone a akihou jap jap ji lhonin, Christmas le New Year jong ahung kichai in, muntin a khosung miten kumbul natohna jat chom chom sum le pai holin akisulunggim pan kit tauvin. Lekhasim school kai hon jong aumnau school, boarding, hostel, rent house cheh ajon pan tauvin. Chongboi in jong Lalneo phone abolin, jinga ahung ding dan ho aseipeh tan. Jingkhovah in kolni nou ahung sah tan. Jing an neh jouvin Chongboi le anaopa jong a inkoten bus parking chan ahung thahdoh un. Chongboi jong kipa le lunghel kop in bus sunga chun ahung toudoh tan, athemjilna mun lang ahin jon tan. Lalneo in bus parking a ana lamto in, aumna chan aga thah lhon tan ahi. Chongboi le anao'n jong athemjilna lhon chu ajom peh kit lhon tan, Lalneo jong phat kilem pet aum kom le Chongboi teni aga vil jin. School chuti ni kom le a in neiteuvin Chongboi chu lou konin apui jiuvin, Lalneo jong aga jao peh jin. Abang kom le Lalneo te louvin akon ji lhonin, hitia kingai tah a hinkho aman jing lhon lai phat chu ana che sao lheh tan. June chuti itiu summer vacation jong ahung nai lam tan. Lalneo in jong ahin lungset doh kha tan. Sei jing ding chu lah lungmol le kisonlal nan adim jengin. Ahi chu Lalneo in sot a pat a ana lungset joh chu ana hitan, asei lou jeh a ihet lou thu ahin. Lalneo in jong nikhat Chongboi chu sightseeing toh gomin mun khat a apuiyin asei lunga um lungguh thim thu chu ana lal tan ahi. Na ngainom uvem? Chun Lalneo in jong, "Chong, mun le gam ho hi nom nasah lou ham?" tin adongin ahile, Chongboi in jong, "Anom e," atin. Lalneo in, "Nakoma seinom khat kanei e, hin sei jing leng ipi nagel dem?" tin asei tan ahile, Chongboi in jong, "Ipi thu lom lom ahitam, kidang sah a hin sei jing o," tin ahile, Lalneo in jong, "Chong, ken kamu nia pat a lungset sang pen kana chan ahitai, phat hichan hi seilouva lungguh a kahin thoh jing ahin, ahin mei-am pona akichun theilou bangin kalungsetna hi gam mei kah phal mit jou hoilou abang tai. Im joulou lunggel ahi jeh in, tunia hi nakoma kahin sei jing ahitai. Lungnom mo nan vangsang hih o na," tin aseiyin ahile, Chongboi in jong, "U Lal, lungset nei hin chan chu kakipah e, ahin mi bang hetna chihna thepna neilou kahi jeh in, nalungtoh joulou ding kahi bouve," tin aseiyin ahile, Lalneo in jong, "Chong, kisonglal hih in, Kalungsetna hi hinkhoa ding ahi. Kana hilou ding thu kamo seisei ngaipoi, atin nangho sei tobang mong chu ana sei kit tan ahi. Nei tahsan lel hih in, kaumchan jenga jong hin nahetdoh lou ham, ole neison lel joh ham, tin asei. Chun Chongboi in jong, ahipoi e u lal, ken jong kahin lungset e, chutia nei lungset mong mong le ken jong lungsetna sangpen kahin pe, tin alungsetna lhon chu ana kipetto lhon tan. Chun Lalneo in jong, Chong, kalungsetna hi iti hijongle mang taponte, lungset kachanna nunglah kit thei kahipoi, nanga dingin pal bangin kisong jing nange, atin. Chongboi in jong, U lal, kei jong nanga dingin iti chan hijongle pang jing nange, hinkhoa dingin kahin lungset e, tin ana donbut tan. Lunggoh a kisel lungsetna thimthu lungna chima asut jou lhon chun Lalneo jong alunggel ana vah jengin, pohgih ajang jeng tan. Chule alungsetna akibe cheh cheh jengin, kipana maiso chu asomai a alang jing jeng tan. Alangkhat a Chongboi in jong alungset, akhoto jing le agentheina a pang ding alungset Lalneo akimu jeh in akipah in, phat chomcha a angaito lhon chu hetman louvin, chungto nisa alhumna mun ana jon tan. Amani jong kipah tah in ahung kile lhon tan. Lalneo le Chongboi in jong kilungsetna hinkho ahin mang jing lhon peh toh lhonin, kum lhun kon lam chu ana hi kit tan. Chongboi teni ucha in jong exam achai jouvin Lalneo in agathah in akile kit lhon tan ahi. Chun Lalneo in, Chong, hoilai mun a um jongle hen kigeldoh jing hite na, ikah a thu lamleng eisuboi ding ijat um jongle lunglha louvin hung pang jing hite o, atin. Chongneo in jong, Henge u lal, nasei jouse kahethem soh kei. Hoiya um jongle hen nahin geldoh jing nange, kon ipi sei jongle eini vang khen poi hite, atin. Chun Lalneo in jong, Christmas teng nakhouva kahung ding ahi, hung kiletsah hih o na, ati chun Chongboi in jong, Akhoh poi e, hungin, ipi kiletsahna ding jong kanei hih e, tin. Lalneo jong aga nuiyin, Mo a kanei nahi bouve, ahile ana damsel lhon in ong, tin. Chongboi in jong, Henge u lal, nang jong ana damsel mai in, tin bus ahung kithingin Chongboi le anaopa jong chu ache phei phei lhon tan ahi. Lalneo jong in lam jonin ahung kile tan. Akisuthengin lekha chomkhat asim le lekha chunga chun Chongboi lim jeng bou alang tan. Alung ahalin lekha jong sim thei louvin aum tan. Nilhah lamin Lalcha in jong Chongboi chu phone abolin, dama agalhun thu ajan akipah lheh in, phat le nikho hung chalchalin Christmas ahung lhung tan. Nilhah an neh jouvin Lalneo in jong anu jah a, Hema, jingle kaloite khoa Christmas manga kache ding ahi, kumseh a eiho khoa kimang mang jing, khatvei beh gakihui lhange, atile. Anu in jong, Boi, tulai thu apha tapon, chingthei in, atin. Lalboi in jong, Henge, ima boi umponte, ati. Janin Lalneo jong Chongboi te khoa che ding chu agel atha anomin, Chongboi angai valin jan imu mo helin akilih lele, akilih lele tan. Hetman lou kah in jingkho ahung vah tan. Ama jong a imut lhuh toh kitoh chanin, sun lamin ahung khangin decoration bolna in chomkhat aga jaovin, ima jouse ahin chai jouvin, in lam ahin jonin, Lalneo in jong nilhum masanga lhunna teitei ding chun Chongboi te kho lang chu jon dingin ahung kigo tan ahi. Damselin Chongboi te kho chu aga vah lut tan. Chongboi in jong ana ngah ngah jingin a-in uva ahung kilhon lut lhon tan. Chun Chongboi in, Henu, hepa, ama hi ahi ka u Lal kati chu, kahahsat kagentheina eikithopi ji ahi, tin ana sei tan ahi. Chun Chongboi nun jong, Kipa um e boi, nanu napa, na u nanaote dam uva hinam, tin adongin ahile, Henge, adamsoh nauve hepi, ati. Chun Chongboi in, Ahile he u, hung kilhou lha o, an neh phat jong hung lhing pai ding ahitai, ti chun Lalneo jong, Ole, tin Chongboi le Lalneo jong in lhang langa tui lui kho a chun kilhou dingin ahung phei lhon tan. Khosung mite chun Lalneo chu aha vet thei lheh jeng uvin, amu khah lou le mi thah ahi jeh jong chu hintin, adeh a gollhang ho mitha chu Lalneo in hoi asa thim thei tapon. Ahin ima gel louvin ahung phei lhon tan ahi. Chun Chongboi in aseijin, U Lal, kakho hi nom nasah em? Nageldoh bang nam, tin adongin ahile, Lalneo in jong, Henge, anom e, kagel sangin nom kasa joi. Kihoulim toh kilhou akop jou lhonin, ahung kile kit lhon tan ahile, an neh phat chu ahung hichat kit in an ane tauvin. Chomkhat jouvin kaikhomna dah ahung gingin, amaho jong kikhom dingin ahung tauvin, thanom tah le lunglut tah in houkhomna a chun apang lhonin, kaikhom kikhenin mipi chomkhat kilhadohna phat ahung kihongin, chujoule lenkhom atiu chu kipan pai kit ding chu ahung hitan, youth te a konin thuphon khat ahung gingin, kaikhomna a chu akichaiyin, tun chomcha kihui lhadohna inei diu chule, mipin khosung mi alen aneo hihen, sah le lhang, jet le vei a kon hung kalsong u le nao, loi le gol te ho jong ihung jao cheh diuvin ikitem uvin ahi, tin mike ahung kisam tan. Chongboi in jong aloinu Hoineo atemin Lalneo chutoh in gaphao te tin ache tauvin. Chongboi in jong Lalneo chu aloinu jah a phondohna aneijin, Lalneo jah a aloinu Hoineo chu phondohna anei. Lalneo in jong mei chu atih kongin akihoi, akioi ding asah lai toh in hetman lou kah le ginchat lou kah chun Chongboi te in pam langa kon chun gollhang khat in Chongboi jah a, "Chongboi, ipi nabol den u ham? Kon hongin," ahung kiti. Chongboi in jong, "Kaden ngam tong ahi ve toh," atin. "Akikha poi, hung lut in," atile, kot chu ahin song hongin gollhang nga ahung lut in. Hitichun Chongboi chu ahouse uvin. Ngamtong in jong, "Mike gin najah lou vang ipi nabol den u ham?" tin ahile, Chongboi in jong, "Kaja nave, nangho kou kangai pouve. Chomcha hijongle mei ga akioi luma hung ding katiu ahi bouve," tin asei. Chun Hoineo in jong, "U Ngamtong, namelse vale. Keiho kaum lou uleh lasa ding bei hel gam hitam," ti. Chun Ngamtong in, "Pao tam hih in, kithem in," ati. Lalneo in jong, "Sopi, mo lunghan bol hih in. Ei jong hilai muna igol koma kum hei manga kihung ahin, lungphamo bol pou hite, kahung diu ahitai," ti chu. Chongboi in jong, "Hilai hi ka in u hi chu kathu thu in nangho suhkou toukou ding kahi pouve. Thipbeh in kichedoh uvin, kahung nom phat phat le hung nauvinge," ati. Lalneo la alungset nu, ahuh nu mama jeng ahin, ahuh le kinah ding tina ahin. Ahuh lou ding chu la hithei kit lou ahin. Hijongle, maljin ahi jeh chun akitim hamham in. Chun Ngamtong in jong, "Nangnu momang hi nei nuisat ham?" atin. Chuin Ngamtong chun Chongboi chu abengin ahile, Chongboi jong tola alhuin akapumin, "Na ipi kaiya hitia hi neibol ham? Kaloi kagol lah a kisan a hitia hi neibol ham? Nahet nom le maljin pa hi kadongma pa ahi," ati. Alangkhat a Lalneo in Ngamtong chu Chongboi u te khat tou hinte ati jeh le, mi khoa maljin maimai a hung ahi jeh a chu kiphalam kha joh ana hin. Tun Chongboi u te ahilou ahet phat in Chongboi chu aphongdoh in, "Sopi, phalase le maljin kahin, hitin kibol to pou hite, noisena len pen a kalah ding ahi. Akhonei nahi nave, hijongle hiti behseh pou hite, kei jong kakhova khat tou ahung le kakithopi jo ji ahi," atile Ngambom chun, "Nang maljin kisan napao ngam ham?" atin asupai kit tan ahi. Mi insung, mi khosung ahi jeh in Lalneo in ima vang abol nom pon. Ajeh chu Christmas lai jong ahin, naban a Chongboi te ding jong agel a, thilse aso ding anop lou jeh ahin. Mi gel din, mi khoa kiche a boina kisem tia min ahet diu chu vangsetna le jachatna agel joh ahin. Chongboi akah toh akisen akop tho jeng le, khosung mipi hon ahin jah phat uvin, mipi Chongboi te in lam a chun ahung tauvin. Upa phabep in Ngamtong ho loi chu aga kaidoh uvin, Chongboi te ho jong ahung potdoh peipei tauvin. Lamkai phabep in akihoulimpi uvin, athu chu akhol u le Lalneo te ho themmona ahilou jeh chun Ngamtong le aloi ho chu aphoh uvin, Lalneo jong ajol lungdam uvin. Chongboi inkoten jong thil umdan ho chu ahet chet jou le, alunggel u vang anommo dan hile kilom in, jan in inkote imut jouvin Chongboi toh Lalneo chu mei oi toh kihoulim akop lhon tan. Chun Chongboi in jong, "He u Lal, lupmo sa hih o, kei jeh a min nachunga khut alha," atin ahile, Lalneo in jong, "E, ima kagel hih e. Koima chunga jong nommo kasa poi. Kei chu midang banga nungah ho masanga kihatsah a kibol theisah ho chu kahi poi. Among monga jong hiche ho chu ken thil neocha cha kagel ahi pouve. Kagel khel a, kasei khel lou le maljin kahin, nangho ding le kei ding jong kagel a kilethuh lou joh kahi bouve. Hiche sanga chu eini kah a hi aboi ding, khetna thei khop leuva thil ahung sohdoh kha dem ti kakichat pen ahi. Ahile Chong, Ngamtong chu koi hia hiti lomlom a chu chat ham ole, angaina ham tin lungthim tah in adong tan. Chun Chongboi in jong aseiyin, He u lal, nanga ding itih chan hijongle pang jing ding kahi bouve. Nei songlal hih in, masanga chu sei ding kati le numo sa nate katia kasei lou ahi. Ngamtong chu ningkum a kapot a chu eijol a kanop lou ahi. Hiche jeh a chu lunghang a phulah banga abol hinte. Kaneite vang chu ahi nai, atin. Hiche thu ajah a chu Lalneo jong alunggel anommo lheh jeng tan. Akihoulim, akihoulim lhonin, chun Lalneo in aseiyin, O, kei chun kana het lou ahin, numo kasah ding ahi e. Kei a dinga napan jing pou le ima kisonlelna ding umpoi, atin. Akihoulim lim lhon le jan jong asot jo ana che man tan, kichol din alupna lhon cheh akijot lhon tan ahi. Kilhalal pumin khanlou thei ahilou tah jeh un Lalneo le Chongboi jong lunghel le kingai tah in ahung kilha lhon toh. Bus jong alhai pei pei tan, phat le ni kihei jing bangin, kum thah hung lhungin mitin atoh athamna mun cheh a kiseimo gam kit laiyin, Lalneo in jong final year a dingin hatah in lekha sim aboipi tan. Chongboi in jong matric a dingin kigotna nasatah a ala jingin, exam phat ahi toh kilhonin Chongboi jong exam center ajon tan. Pathen lungset in exam ho jong damsel in ahin chai un, anu le apa natohna akithopi ji lhonin, mun chom cheh a um ahi lhon vangin Lalneo le Chongboi jong akijamat jing lhonin, damsel in exam ahin chai tan, aman jong anu apa kithopi nan atoh thei thei atong jingin, nikho tha in sum alo jingin, nikhat Chongboi toh phone a akihou lou lhon le, Chongboi in alou a kani het dinga ahin tem tan. Lalneo in jong kithopi toh gomin alungdeinu koma kholai ten toh gomin che dingin akigel lha tan. Ajingin akigongin Chongboi te kho a kani het dingin ache tan ahi. Hapta khat aum jouvin natoh jong ajou tauvin, Lalneo jong abolna vangkho jona hung kile kit ding chu ahi tan. Chung cholhanu jong emsel in ahung soh tan. Janlai huilhi le khohui kai noiya Lalneo le Chongboi in jong huiva bangin lungkitoh tah in thimthu asut lhon tan. Hinkhoa chengkhom le lungtup molso tei din akitem lhonin, akihoulim lim lhon tan ahi. Phat jong asot tah ding jeh in, inlam jonin ahung kile kit lhon tan, akicholdo lhon tan. Jing khovah in jing ninou ahung soh tan, Lalneo jong kalsong ding akigong tan. Chongboi nu in, Boi, tohman jong kiti ponte, nei hung kithopi jeh un kakipah e, hiche sum hi bahar a le lamkah tuikah a nakimanchah na dingin, lhom lheh jongle hicheng hi kipoh in, atin sum 2000 ape tan. Lalneo in jong lah lou ding ati jeng vang chun nomo asan akilah tan. Lalneo jong lunghel tah in alungset angai pen dalhan abolna vangkho jonin ahung kile tan ahi. Nikhat Lalneo le Chongboi jong Imphal a shopping che dingin akitem lhonin Imphal Khongnang Karak muna akimuto lhonin hotel a an ane lhonin shopping ache lhon tan. Nilhah lamin chon ni a kikhen ding ati laitah lhonin Imphal sung phule helouvin ahung boiyin khopi sung chu mipi a aolha jengin ipi thu um ham chu akihe tapon. Khonung a thu kijah dan toh abah le driver khat melhet lou hon akaimang uva athisa ana dalhah jeh uva driver hon emergency chaka ban akou dan ahi. Lalneo tenin jong gari khat beh ana um nalai khat toh le tin Chongboi te kho jotna bus parking a ahung lhon le bus khat cha ana um tapon. Chuphat in Lalneo te kholang jotna bus parking ahung kit lhon le bus khat cha ana um kit deh pon. Hitia lunggim tah a um um lhon jing lai hin gari jong alhom diu diuvin mihem jong alhom diu diu jeng tan. Police hon mi ho suhno touno atho toh ahile kho jong hung jing pei ding ahi tah jeh in Lalneo teni jong alungdon lhon manin Khongsai venga anu neo te in amoh jot lhon tan ahi. Anu neo vin ngailut tah in ana lamto lhonin an le atui agonpeh in nomin kichol lhon tan atin. Lalneo nu neo in jong an neh jouvin akihoulimpi in ahivangin ahung kijam danin agelin akipapin atilkhou jo tan. Alangkhat a Lalneo teni in jong hiche ding chu agel phah lhon lou ahin. Ahin aphat phat na in thu ahin po lhonin ni thum lang gari ben jing ahi jeh in koiman avahdoh thei deh lhon pon. Ipi kisai le akicheng chu hilhon te ding ahitan. Amani jong kilungset kingai tah ahi kit lhon jeh chun lungtup molsona joh ana hi kha tan ahi. Lalneo nuneo in jong Lalneo nufan abol in damsel a um lhon thu aseipeh in, ajing in Ben akiladoh toh lhon in, Lalneo inkote ahung uvin, amani jong apui uvin, kiphonna chu aga nei tauvin, in le dong kichai in amaho jong damsel in inlam jon in ahung kile tauvin ahi. Lalneo le Chongboi in jong nupa hinkho chu ahin mang pan lhon tan, phat le ni kihei jing bangin, toh thei thei toh in, inchen sem ahin kop jing lai in, hetman lou koi in kum khat chu ahung lhing tan. Lalneo nu le pa dingin, tu masapen le Chongboi teni a dinga laigil kah masapen ahin nei tauvin, api apun ngailut tah in Neopu tin akou tauve. Lalneo jong kipah tah in, lallam chollam helou khop in, anatohna a chun na atong jing in, mitin kinepna Christmas jong hung lhung ding kon chu ahung hi kit tan. Lalneo in jong pontho tah in noma aji acha anu apa insung mite toh Christmas aman theina diu gelna na atong jing in, genthei tah a kia-lol vah ahi jeng vang uvin Lalneo te chun khosunga koima otchatna anei pouvin, akham kham in anengchat thou uvin, lah sangin pi otchat um joi atiu khu achepi uvin, koima koma thil athum ngai pouvin, bat jong abol ngai pouvin, phalbi dap lai ahi toh jong, go jong ahung juh kit jeh in, adap chu akibe jing in, chapang ti talou alen in jong athoh jou pon. Hibang phalbi dap lai a chun Chongboi in Lalneo jah a chun, U Lal, tukum keiho kholanga Christmas gamang u hite, tin asei tan ahile, Lalneo in jong, kilom mo sa a Chong, kei in sei jong leng nei kham tah sanga nang joh in nan sei hi. Hibang dap a naosen lah hui lah dap lah a pohdoh din asen bet jing nalai in, idam u le khu hung lum lang le Christmas New Year a ikhel khel hih jong le ichena hi diu ham, ale ipi nagel em, tin asei in ahile, Chongboi jong lungnom mo thim tah in, thu khat isei jong le mi na asa a lou atin ahile, Lalneo in jong Chong gel khel hih beh in, tukum mong mong a chu kiche nom lheh jong le khongai phot u hite, henu jong hetsah angai ahin, kihetsah jong le nom lou mei thei ahi nalai in, among mong a jong ikichenna nao inei jou a pat Christmas masapen jong hiding ahin, henu hepa ho toh nom in mangkhom leu hen kati ahi, tin asei in ahile, Chongboi in jong nahung nom lou le khoh tah ahipoi, kei kache ding ahi. Na inkote bou nangailut a, kei inkote nangailut lou na, tin asei in ahile, Lalneo in jong Chong, nagel khel in nasei khel vale, hiti chun sei hih in, mi jah ding nanom poi. Phat le se le naji kahin, kathusei jong nangai ngai ahi. Eini hitia idei dei a kivaisah thei ihi lhon poi, tin asei in ahile, Chongboi in jong kache thou thou ding ahi. Nangin nanu napa nasopi nangai banga chu ken jong ka insung mi kangai ahi, tin asei. Lalneo in asei in, kon nangai poi ati em? Koiham asopi ngai lou ding, thil umdan, hui nundan hi ve in kati ahi. Tukum seh seh Christmas um ding nahisah ham? Kum seh a um ding ahin, um jing ding ahin, nagel seh seh jong chu nabol khel ahitai. Naseidoh kit nalai, nasei jong chu akhoh tapoi. Amonga kapi le kapu in eipholou lhon lou ding ham? Hibang dap laiya nao hibang sen hi nanpuidoh lhon ati lou ding ham, tin asei in ahile, Chongboi in jong, ka inkoten eilungset uvin ima seipouvinte, tin asei nalai. Chuin Lalneo in jong, asei man uva navet dau hia, asei man lou man uva nangailut u ahipoi henge. Naosen chu atu u hijeh chun munom lheh nauvinte, hijongle adam le khatvei amuna ahi diu ham? Mo a hui lah dap lah a chu naosen hi ipi iti ham nati ham? Lungmol kansa vale, tin asei in ahile, Chongboi in jong, kache louva neijah da popo le ana kivet in ipi kanbol em, tin lunghang tah in apotdoh tan ahi. Chuin Lalneo in jong, hichana nakiseipeh a nasei teitei nalai le nakhova chu Christmas naman lou le kumkhoa laina a lunghang ding nahile kakham poi, che in, ahin naosen vang napuidoh thei lou ding ahi, tin asei tan. Chutia kisou lah lah lhon chu Lalneo nu in ahin gal jah jam in, Chongboi kom lam ahin jon in, Lalneo nu in jong, ipi ti nahiu ham? Ana asa na um u ham, tin adong tan ahile, Chongboi in jong, ima kati lhon poi henu, ati. Lalneo nu in, Boi, na asat na lunghan, nakipana le nalung himo na um kha le kiphalam lou hilen sei jengin, kalungset kangailut dan hi asei ji kahepoi. nagenthei ding jong kanop lou ahi. Apha phan um jiuvin, na u Lalneo khu kacha hijongle, amona in kapanpi deh poi atin. Lalneo nu hin Chongboi hi angailut dan hi lamdang dehset ahin, minu jousen amounu ngailu cheh jongle ama ngailutna hi mi jousen ahet ahin. Hitabanga tehpi, tehpu pha anei hi, mihon Chongboi hi athangsetpi uvin, akipapi uvin. Chujongle Lalneo in jong alungset angai pen ahi jeh chun, lungsetna sangpen ana chan chu, phat le ni ache sot chan in alungsetna akibe jing jo tan ahi. Nilhah in Chongboi in jong akhouva Christmas manga ache ding thu asei kit le aginchat lou bangin atehpi in ajanom tapon. Chuin atehpi in jong, Boi, nakijah da jong ahi deh poi ven, na u Lal toh nakichen jou a pat le nao inei jou uva pat tuchung hi apatna jong ahin, insung mi kikima Christmas mangkhom u hite, kum dang phat dang le akhoh poi. Chuchung chunin nao jong asen val jengin, pama potdoh din dap jong adap val jengin, tuchung chun potda mei lhonin, khokhal lang le nomin nabonun chenauvin nate, tin asei tan. Chuin Chongboi jong, angai poi, kache lou thei ahi tapoi, tin asei. Atehpin jong, Boi, ipi lom lom um a, ole na inkote ana adam lou um ham? Aboinau khohtah in um jongle, phone beh hijongle in hetsah louva, amonga jong nanu in jong nommo sante, tulai tah adap toh cheda ngam o boinu, tin atehpi in hitia asei phat in alung ahang tan. Thipbeh in akigot thotho nalai. Akigot ahet phat in atehpi jong alung ahang doh tan. Boi, hibanga nakingailua, kamou in jong kagel thei poi, kacha bang banga kagel nahi. Alangkhat a sei din, namin hi kei kanaote khat toh akibang chan in vangset umtah in eina dalha tauve. Ama mel a jong kamu a, kanaonu banga kagel nahi. Idia nanu keima thusei jeng jong napel jeng got ham? Atin ahile Chongboi jong alung ahangin, athu ala abeiyin, thipchan in akigun a ana nalai in ahi. Thil umdan ahoilou phat in mihem thisan pua kihing ahi jeh in, kilhase thei, kikipah thei, kinui thei, kikap thei ahin. Tun vang atehpi jong alung ahang mong mong tan. Boi, hichana lunggel dingin jong kahin tahsan poi. Chutia che teitei dinga nakigel lhah ahitah jongle kakham tapoi. Nanop chan chan umin lang, nadei phat phat le hung tan. Ahin nao vang puidoh da tan. Ijemtia kathu nalah louva, nachamchama nakisah ding le, akhoh poi, aboi ahung um khah le vang kei kajao tapoi, ati sung Chongboi ana kigong jou tan. Che dingin aum tan. Thipchana apotdoh jouvin atehpin seibe ding ahe tapon, amo vet tho jeng tan ahi. Bus a atoudoh a ache jouvin Lalneo ahung vahlun, Chongboi le naosen amu lou phat in ama jong akigong gangchel in anung adel tan. Nilhah lamin apute kho agalhung tan ahi. Christmas kaikhom ho jong akichai tan, jan lenkhom phat ahung hitan, Chongboi in jong naocha chu apa Lalneo apen apotdoh tan. Lalneo in jong, gapam pot khat tou hinte, atin naocha chu apomin, lenkhom a chun ajao tan. Asot thim phat in Lalneo in jong, ipi ti hija ipi hung kibol den ham tin alung nommo lheh jeng tan. Hitia nao apom sung jeng a jong chun, apinun atupa chu pom ding jong agopon, thum jong athum pon, vet ding cha jong anom pon. Koiman ahetpeh lou vangin Lalneo hinkho man chu ahahsat ding dan le alunggel van le lei a alen ding chu igel le jan manga mat dingin jong dei aumpon. Hijongle Lalneo in jong kihetmosah tah in apinu koma, Hepi, nao chomcha khat ana ve o, gapam pot ta dinge. Naosen chu ape le asanpeh tapon. Pol chunga chun lupsah in ima ti ponte ati bep seuvin, Lalneo in jong naocha chu phaten achun lumin pol chunga chun alupsah in adalha tan ahi. Lalneo in jong Chongboi um khat tou dem tin apute in lam agave le ana umpon, holna thei thei ahol vangin amu tapon. Naocha ana khang le kap tei ding ahi jeh chun, lenkhom lang chu ahin thidal tho jeng kit tan. Alunggel vang anommo lheh jeng tan, apinu jah a, Hepi, Chongboi hoiya che hia, nao jong adang hung chah le iti ding ham, ole kin khat tou a nasol khat ham, tia asei jeng le apinu in, kahepha poi, atipeh bep seuvin. Phat jong ahung sot jep tan, Lalneo in jong thil umdan adih thei lou tah jeh chun agapot kit in, tu chunga vang pam langa pasal ho toh ana kidai uvin ana noi choh lah lah tauvin, hiti chu agam mudoh tan ahi. Chun aman jong Chong, hoiya na um ham, kiti laiya nana um in, hung o nao hung ven, atin ahin puilut tan. Naosen jong ahung khang chan in, avah avah in a imu kit tan. Lenkhom jong ahung kichai tan, mipin a in cheh kijot ding ati tauvin, imu ding akisa uvin, alup got uleh Chongboi jong akisem jol sel in apotdoh go kit tan ahi. Lalboi in jong hoiya che go nahi ham, naji nei nacha nei naheimil ham, naosen hung khang henlang adangchah le iti ding ham, pot hih in ati vangin apot thotho tan. Chongboi kivaisah chu anu le apa, a u anaoten jong amun ahesoh kei uvin ahin ima asei pouvin, pho ding jong ago pouvin. Lalneo in jong seibe di ahet lou manin, alupna chunga akijamin akigelgel jing tan ahile chomkhat jouvin, nao ahung khang tahbeh in adangchah in akiphin tan akap pan tan ahi. Lalneo in jong aven ahile, ajon a-e ana che phat in akhel loi chalin, apu in i alo vangin naosen dangchah a chu hoi meimei a chun akidoi pon, akap chim thei tapon. Chuphat in Chongboi nu in Lalneo jah a, Lalneo, nao chu kasah hih in, kilal ahi, jan beh a ikichol lou le suna iti kah a kichol ding ham, atin ahile, Lalneo in jong kitim jou talou khat tou jong hin tin, Hepi, hiti kha khante kati jeh a kana jahda pepe ahin, ahin ti thothouvin. Alungdon manin twisa lum adonsah le naocha chu ahung bidom tan. Lalneo in jong naocha chu apu in lhonglai chun alen aneo te in avah lele in nao chu a-oi imu tan. Hibang loma genthei le hitabanga hinkho ahin man ding, ajan mang jenga jong ana mat lou, agel le alai anan. Nungah gollhang laiya ana thimthu lal lhon le ana lenkhom lai lhon ni lhon agel le tua ahinkho man toh kikheval asah behseh jeh chun mi hetlouvin aguh in alhi akitheh tan. Chomkhat jouvin Chongboi jong ahung vahlut tan, Lalneo in jong lungna tah in adongin, Gave be tong o, tu hi in jot phat ham? Hitia hi nakisah nom jeh a in che din nahiti som hi jeh o na. Kei chun la kapi le kapun kin khoh tah uma nan kou ham katin tin sei tan ahile Chongboi in jong, Na in nahisah a hitia chu nin hou ham? Gangchal in kipotdoh tin, ajipa joh chu nodoh ding ahin got tan. Chun Lalneo in jong, Kipotdoh hilouva naosen sin dan nalhahsam behseh jeh a kalungdon mana hung kahi bouve. Kagel toh nabangmo val jenge, ipi hile kichol in jingkah le kihou phat tahite. Jingkho tichun jingkho ahung ven Lalneo jong alunghan lheh vang chun apha ding deina jal in ima sei tapon. Christmas sung sese chu Lalneo in nopna hinkho mongmong amang tapon, hijongle athoh hamham in kum hi ahung kichai in damsel in inlam ahung kile tauvin ahi. Lalneo in jong apute lungput dan le Chongboi a true color chu ahin hedoh tan, ahin lunglen tah in aum jing nalai. Lalneo in adatmo pen khat chu Chongboi chu tita jongle anu le apa beh chun hil henlang phot le kilom tah ahin, koi pho koi hil mala a abol jouse amoh phatsah u le kimumosah banga aum u chu alungdonpi pen chu ahung hitan. Lalneo in jong damna ding ahipou le atin ima alo deh pon. Ahin Lalneo nu le pa vang amounu in hitia athu lhon apalkeh jeng chu phamo asah val lhon in, phat le nikho ahung cheche in Chongboi le Lalneo kikah hihen, ateh akhang kah hijongle phat masa laiya noma kipah tah a hinkho aman u tobang ahi jou tapon. Insung maicham a jong vel som vel ja akisei a, akihil vanga akhoh cheh cheh dan chu ana hung um tan. Hijongle neh ding lah song, pai ding lah sa ti dan chu asohdoh tan. Chongboi hinkho man hoilou jeh in insunga chamna le kipana um thei tapon. Ama jeh in Lalneo jong anu le apan amuda lol lhon tan, ajeh chu akinepna bang u ahi talou jeh in. Lalneo in jong ahil toh apho toh akop jin, angai deh pon, aval behseh phat in Lalneo jong kitim jou lou chu hitan tin, akhut ana lha kha tan. Athi anai kai a kivo hilouvin angai phalep chu ana beh peh tan ahi. Chongboi jong ajing in a inkote hetlouvin guhthim in a inlang uva ana geidoh tan. Lalneo in jong nopmo asan aga kouvin ahile anom tapon, anu apa kisan in anoppi tapon. Khosung mi het a chu Lalneo chu mi phalouvin ana kithang man tan. A inkote alouko, atu abe ahin kipuiya ahung lou uleh, mo a kingaidam ponte, tia thu ahin hil phat uvin Lalneo jong achangin ahung kile tan, akivailhah nau tobangin achon tauvin ahile, agih toh thon ahin kipuisah tauvin. Hitia Chongboi inkote achon jeh u chun Chongboi in jong anungsang kisonpi cheh cheh jengin, phat masa laiya sangin akhoh cheh cheh jo tan. Jicha chu kina kha tei ding ahin, Chongboi jong thil neocha cha jeh maimai in ajam jing tan. Akouva ache teng uleh pute chun Chongboi lhunnate, mai neilou, mit neilou bola abol uva ahou u chu Chongboi in ajachatpi dipon, khoh jong ana sapon. Lalneo te inko jong akihou jiuvin, donda jeng ding atiu jongle amou u khat ahi jeh chun, tupa melhoi tah aneipeh jeh u chun anol thei kit pouvin, alangkhat a Lalneo dinga jong asen jeh ahi jeh in, iti alunghan a alhaset ji vangin anol thei dehpon. Nikhat angai bangin Chongboi jong ajam kit tan ahile, Lalneo in jong aloipa akipuiyin agakou lhon le, ahung thoh lo lhon tan. Aloipan jong kidang asa valin ahin puidoh tan. Iti agakou vang uvin akidoi lou phat in adon tapouvin Lalneo in vang, nanop chan chan hung um tan, akhoh poi, genthei tah in keini pacha le insung mite hung kikhou kha tauvinge tin achaina a din, nahung kal ngah jing kahi, gelmil hih in, ati toh thon adon tapouvin ahi. Hitichun kum 6 lam ana val tan, ahung mongmong lou phat in agakou uvin ahile, lunghan jeh in aliusah un sa athasah uvin, koima ngaina vang chu hilou dan ahin, hichun pute in, dan aman in kasanpeh tauve. Tunia pat Chongboi hi namiu nasau ahi tapoi tia asei toh lhon in, kumkhoa kikhenna chu asohdoh tan. Lalneo in jong naosen chu akisin in amanpi tan. Lalneo in jong Pathen laitan hidin kana gel pon, mihem laitan hiding bou kagel e, tin ana kilhem jing tan. Phat sot louvin aman jong government job neokhat ahin kimu in, nomin inchen asem tan. Chapangpa jong api apu angsunga ahung seilen in, anu um lam cha jong hephalou khop in, apa toh nomin hinkho amang jing lhon tan ahi. Thusim hichan chun akichai tai, hiche thusim a kona jildoh thei chu ipi ham? Comment a hin sei tauvin, ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.